Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uway usamla nagasnong umdihar, ya ubalatip kerteng kum uban ker singkli arpun rius nem kakarta, menta kasngi ula syakem no haki bor snong jong kapaham sim, katba udang ledban dawa pisa na kadukan snong, haringkat kajing syok kawyang. Ha kajing tokit jong kinong yalam snong, lalap ba ute usamla ula penon kam da karisip, but letterhead jong ka seng Riboy People Movement banle ya ketika kam dawa pisa but lalapru ya kawai ka shiti panjing erap pisa na ka office jong ka DMHO ka Riboy District ha ka baydey pat ka program ay jing pensyay pat ba halor ka syong ka khna bat ka jingop ha udrak ha kasnong umrit Western Riboy kabaday na du usnam araja apulay ute usamla ula plaru syakinong hilam jong kasnong paham sim bakentop ya urang ba asnong uba jetwin lingdo uba wan prang sumer u assistant rang ba asnong nalor kiwe baula yo ban lumpisa tang na kawai kadukan bat plaru ba ude mo ubala let ban prong bat tu ye kijing donjing em bat pisa na kayang mani jong kabalang Presbyterian umdihar kabalaja hau banai jemang arajar apusaw na kalyang jukinong ilam kasnong paham sim hadien bakila pendep ya kajing tokit kila pentip sya urang ba asnong ka umdihar bat IT pat ya uti usamla na kabenta bakin le pat ya kabadan kam halor katay kakam dawa pisa bat kakam tu kam thim Portu minta kita Portu besar tas de la fecha senang Senang ya. Ya portu ini tahu teman pesan ikan apa namanya? teman pesan apa Apa namanya? Oh memang itu portu. oh nggak haji ini oleh tuh Oh tersebut itu. normal ada Longkang lah betul lah. bong mendarat itu masuk tuh nggak tulong kita bapak kan malah pendekam tak tengah setengah kalau bertu Latip ni kisah mentah ni kisah kalau asing ate level no. oh kata long bapak kan awak capo ada juga arjo ya long bapak kan awak pernah lainnya megani ye pasti langsung Kayak kani kersit lo. ini sama itu dan kunci itu apa katanya capo Hakar Riboy People Movement kita. Hana ini ya kan? Maraya pasti long masuk senang mana Hah? Maraya juga masuk senang People Movement ini kan? Ya. Ini apa ya? Ini apa? Hah? Itu kan Riboy People Movement itu. Jadi ABWF ya. Long bapak mak ilang tula mana yang pakai ini sudah tayang sekolah mau pakai Ini mah cek mah. Hana petanya. Martip mana mau kuliah dah harus Bukan kantin nah. Maraya susah nih Di kantin itu bukan dari. bukan salah abang mahal ya Kalau cimel mas tu mabis mel. Nah kita cerita merloh. Kita kan jaga janji semua ini dulu. Enggak ada marah. Enggak ada suara di mana. Mesti. Nang pun dah ya tu ya tu aiban berapa ya tu nang lagi sini konsep sebelum konsen dah balik ang banta ya kan Agak. aban lu lawan saya dulu Perawan rumah banyak yang waktu itu Itu betul loh. sama saya buka Beli hamil apa tu? nomor baru bekas dan nomor satu nomor vaksin masih ya lagi cuma nak kita bawa ini cai mai orang kita orang bawa tambah semua itu Beli apa? mak yang tadi saya mau tadi kalau kita kita mesti lihat cuma yang Mapi tame bagwan chauki na kasno mo. mereka kami Kata. Dero da bahami. To hakane jenmit menta nakaliang terbas tong pamsim kapan pa ko jing si bakraw. Habadon kat don way kerteng uba banker sengkli ubade nasong bihar habon hasong jingi ulali bandiman hakikat tu kat ne kidukan bahpo hasong pamsim te ulai diman ro hakarteng jong ka Riboy People Movement te ngi la persyang ban keli yau ula jubam baude nakaseng Riboy People Movement bakane sti utoru an pule kal komisti ka subjek ka ba ukwa ban diman kalong ba finance assistance nakabanta ka awareness program halor ka phang early marriage kom drug addiction uthop ne sar dak burom ya
ya kate ka phang bakdo haneng ka RBYF meni hajrong utho ka Riboy People Movement ka bahane pade naga RBYF Western Zone daga melsim jong ka singukya naga benta ki khun samla dong ka than Riboy sepni ngin pelong ya ka awareness program ha ka phang early marriage kom drug addiction ha ka khanyo trik November arja apply pade kajaka dorbar hol snong umrit sang baki kun samla ki thain kindup sutu chapang jongkane kapang namar kata kerpat epi kisar bapin yarap lem yangi yakino kino kiba pidon hapo nang baki te ki program jongi kanlong kabe be guarantee yang nala ayu jelas ketri de JR Singkli de nang cap RBPM Western Zone but EA Pator Presiden RBPM Western Zone te kapelong ke bersusi ya kasnong gajungi namar ba habang kli percau pada ulah jubab pada umdei uta nong kam jong kap Riboy People Movement dan jong RBUF ladon komunik jai benreu dan don kini komunik kena la penjak brom ya kiseng ingkerpan ya kiseng ba pikir ban pe bha bat ongru ya kinu kikam yu piru bakin nomle pathar nekin wan bendiman lagi tukak beno kuno kejingirap lek daglenti bat a kejing telang bakadal basnong ngekarpat kejingirpat nak lengan basnong kalong bakino kino kiseng la tikwa ban pan kejingirap ne kejingirap haki snong ba per sumpah ye lang ba kadal basnong lara pim ye lang ba dal basnong kan pelong kejingnya lesen pelong ru kejing pelmar haji de bar kejite kejumpi ba kadal basnong ngikarpat kan khobore baro nak liang ada basnong pamsim kapan pau ka jinsusi ladam kum kini ki samla lane kino ki bashim kabu hagar teng jong kaseng kapan jak bro mi kaseng barkan pelongru kata kawei kum kalat ban penjak brom ya kasnong thau bat ya ka imlang salang hi berkoi te bahain kli uru ude usaha karteng bat kabhavin kli gabhavin kli me pi karteng kom no jawab ha jawab ha aye sahno indihar je ki kam phirale itu ba fitu mane to nga ya ka ba ya ji berkani mata hai mane fitu kom jing phla ju ba hai mane jong balang latu baru ong bang latu pusaru mensua hagisnong banata ya kene kot keslaru ong ule sapok borni te kajing kerpat kalomba inam ai hi yaune sakasnong jong snong dihar khna makasnong kan lek berenkam menta nak liang ada basnong pamsim kapan pai sakasnong dihar kasnong dihar kan lek pat yak berenkam